Ko nā whakatipurana nā kaitiaki mō āpōpō ki te whenua. He tīmatanga noa iho tēnei ki au. Ko ngā tī kōuka, nē, ka whakahoki mai te kererū, ā, koirā rā te tūmanako. Ko ngā kōhai, ana, ka whakahoki mai te tūī, nō reira ko te tūmanako i roto i ngā tau, ā, ka whāia tonuhia te mahi, āna e tēnā reanga i a koe nā. He tātai Airihi, he tātai Māori tūturu nō tēnei whenua, nō Toketehua, Koinei nā uri o Pihitahi rāua ko Wiremu Tereina, kua kotahi mai mō Matariki. Tikana me whakamana noa atu tā Matariki. Kua tae ake au ki nā 70 kātahi anō au ka mōhio he haratei anō. Kua, kua haere ke atu au pāhi nā 70 kua, kua kōrero haratei rātou. Ka, ka, But engari e hānai ana ki ētahi a tātou mahi nei. I ōna wā hoki koinei te rua kai mō te whārua o Ruātoki. Nā he whāina nui tā te whānau. We're planting some trees so the kereru and the tunas can go back to the ngahere. Mō te reana pakeke, pērā i a Te Haumihiata Mason, he kaupapa nui tēnei nā te tahua a Te Arawhiti i tautoko. Koirā tā mātou purīni. Kōtukutuku. He kōtukutuku. Te hua o te kōtukutuku, ā, ā. Ana koirā wā mātou purīni. He whereki, nē? He whereki. He mea he wild strawberry. Ana i nā hiwi nā e tipu ana. Ana kua haere mātou ki te kohi, āe. Ko te arona nui kia hoki mai nā uri ki te wā kāinga. Mō mātou tamariki mokopuna, um, kare i te tino nui me kī o pēnei i a mātou e tipu ake ana, engari, um, ai, ināianei he, he nekehanga tēnei. Ko te wawata, pakeke mai rātou ko whānau atu, kua riro mā rātou e tiaki nā whenua. Koirā rā te, te wawata nei, āe. Ko nā hua o tēnei kaupapa mō te whānau kia pēnei te kaupapa o Matariki ia tau haere ake nei. Tara Black, Te Karere.